Deputadu Mandati observa, polísia nia patrullamentu iha tempu kalan menus tebes. Deputadu husi bankada Fretilin, David Dias Ximenes Mandati hato'o asuntu ne'e liga ho problema barak mak akontese, liuliu iha loron boot Natál no Tinan Foun, foin lalais ne'e. Mandati observa, iha tempu kalan polísia sira menus halo kontrolu, no sira dependénsia de'it ba CCTV. Ita-boot sira lalika bá to'o fali fatin sira ne'ebé konflitu iha. Iha Dili laran de'it. Kalan imi la to'o polísia iha ba. Ita-boot sira tenke observa mak ida-ne'e. La to'o la sa'e to'o ita-boot sira mós. Foin-sa'e sira-ne'e gosta be badiu. La to'o la sa'e to'o haree to'o be. Fatin sira, sira halo guarita sira be. Seguransa sira atu mantein ne'e ba ita-boot sira bá haree ema iha. Agora dadeer-saan ita-boot sira bele haree. Dadeer-saan 7:30 até 10 horas, polísia iha estrada iha. Liu tiha ida-ne'e ita-boot sira haree iha. Signifika? Ne'e maka, sira-nia papél ida be dehan katak vizibilidade. Vizibilidade ne'e agora sira garantia de'it ho be buat ida be naran CCTV. CCTV ne'e labele sai buat ida be prezensa disuazora. Agora, iha duni CCTV. CCTV ne'e tau subar-subar para haree de'it sé mak halo sala, sé mak halo loos. Mas polísia ne'e la'ós ema halo tiha ona mak atu bá kaer de'it, atu prevene para labele iha halo sala, labele. Embora nu'udar ema sala ne'e sempre iha. Maibé tenta o máximo para minimiza, mas esforsu ida-ne'e la iha. Vizibilidade. Depois, ida fali be profisionalizmu. Oinsá. I depois, envolvimentu. Oinsá ita-nia sosiedade ne'e bele envolve. Kuandu polísia la iha, ita mós ta'uk. Hanesan be konflitu sira hanesan ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.